Seperti biasa dan biasa, dan mudah-mudahan supaya jangan jadi yang terbiasa, yang ada di luar masuk ke dalam. Lakiannya yang ada di luar masuk ke dalam, jangan ada yang merokok ketika majlis. Paham? Paham? Ya kah? Siapa jua pian nyuruh ngundang ulun? Sogun dilawan. Paham? Ya, jangan dibiasakan kalau majlis, naudzubillah, merokok di majlis. Kada boleh. Paham? Pian munnya merokok di majlis, Rasulullah kada mau hadir. Ya kadang-kadang duduk-duduk di luar merokok aja. Gawian. Buan mana, Bib? Belantik. Buan belantikan berataan ini. Ya, dengarkan telinganya. Ulun paling kada nyaman munnya ada acara majlis, tausiah, ceramah, bepender, merokok, paling kada nyaman. Baik bulikan aja tu dah. Kalau semajlis, bulikan aja berataan. Tapi jangan bulik bujuran. Amunnya pian bulik, nang ulun ceramahi siapa? Nah, kada paham buhannya nih, tampar nih. Mauk buhannya nih. Madja, mungkin ini saja yang dapat ulun sampaikan. Kurang lebihnya. Napa? Ampihan kah? Mbah. Ya kan? Ampihan kah? Kalau ampih wahini, supaya kada disangui urang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Bismillahi masya la yasuqul khair illallah. Bismillahi masyaallah la yusrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah ma kana bin ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah la haula wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala la haula wa la quwwata illa billah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun. Amma ba'du. Abainal kiram, masyal habaib. Duduk, Dul. Dul. Duduk, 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 duduk. Handak, duduk. Tampar nih. Kada, pakai aja, pakai aja. Kenapa pulang orang disurungi banyu? Orang ceramah disurungi banyu, kada kawa manyaguk. Kada paham nih. Duduk, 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 duduk. Mau. Abainal kiram, masyal habaib, para habaib, duriatnya Rasulullah. Anak cucu baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nakhussu bi dzikri akhinal kiram Al Habib As Sayyid Abdul Qadir bin Saleh bin Abdullah Al Haddar dan Al Habib Yahya bin Mahdi bin Muhammad Lutfi bin Yahya. Kita doakan beliau para habaib, mudahan Allah panjangkan umurnya, Allah sehatkan badannya, Allah berikan ilmu yang manfaat kepadanya, sehingga bisa membawa, mengantarkan, menuntun kita menjadi manusia yang diridhai Allah dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dan yang saya hormati juga para guru-guru agama, para ustadz, para kiai, wabil khusus guru kita, guru, hah? Tahu eh? Guru Kiai Haji Muhammad Nur, S.Pd., sepeda. Dan guru siapa lagi? Guru Muhammad Hasan, kada potongan. Guru Muhammad Hasan, S.T., M.J., susu, telur, madu, jahe. Nya manusia itu, Pak, ya, harus ada detailnya berataan. Ulun ni jua Habib Mustafa bin Soleh Al-Haddar, SH. Apa SH tu, Bib? Salawar handap. Kurang ajar buhannya. Ya kan? Dan guru-guru yang lainnya, termasuk guru-guruan, ya kan? Ya. Kita doakan Guru Muhammad Nur, mudah-mudahan sidin ya kaitu-kaitu ja. Ya kan? Dan kita doakan jua Muhammad Hasan, mudah-mudahan sidin biasa-biasa ja. Ya kan? Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, salawat dan salam selalu kita haturkan keharibaan junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, berkat Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah takdirkan kita, Allah mudahkan setiap langkah kaki kita untuk berada di majlis, di mana majlis ini dikatakan bimahdil fadli wal minnah, murni anugerah karunia dari Allah, karena kita adalah manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duduknya kita, hadirnya kita di majlis ini dengan satu tujuan. Apa tujuannya, Bib? Wala taqnatu min rahmatillah. Jangan sekali-kali kita ini manusia putus asa terhadap rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa, Bib? Yang beri kita nikmat semuanya Allah. Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Semuanya nikmat yang kita rasakan saat ini sumbernya, pusatnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duduk kita di majlis istiqamah. Apa kata Rasul sallallahu alaihi wasallam? Nabi mengatakan, "Man salaka tariqan yaltamisu biha ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Siapa-siapa orang yang memudahkan setiap langkah kakinya hadir di suatu majlis, di mana majlis itu dibacakan ilmunya Allah, di mana majlis itu dibacakan salawat kepada Rasulullah, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, Allah akan memudahkan jalannya menuju ke surga. Jadi ini taman surga nih. Ya kan? Banyak orang yang koler hadir majlis. Kenapa? Karena kesibukannya. Ulun sibuk, Bib, kadada waktu. Oh, jangan bilang kadada waktu. Kita ni pengen berkah hidup, pengen masuk surga, pengen berkah, pengen bahagia dunia akhirat. Apa ciri orang bahagia dunia akhirat tu, Bib? Yang pertama, pertama, tahulah. Yang pertama, orang yang bahagia tu napa, Bib? Sehat. Yang pertama, sehat. Apa? Dipendiri kada nyambung lalu kan belantikan ini. Yang pertama napa? Nganga-nganga aja gawian. Yang pertama napa? Mauk nih. Mbah, ini biar pian bulik ke rumah yang dibawa ilmu yang manfaat. Yang cuma nganga-nganga aja. Ya kah? Sehat. Sehat nih, baik kada ada tukarannya. Sehat, kada ada tukarannya. Terkecuali ngaran bini pian Nur Sehat. Kada tahu nah tu. Ada lagi toko jamu napa? Jamu sehat. Itu kawa nukar. Mun sehat jasmani rohani, kada tukarannya. Makanya bersyukur kalau Allah berikan kesehatan. Munnya ada majlis di kampung kita, di masjid, datangi. Ini kadang-kadang tetangga kada mau datang. Munnya ada orkesan, dangdutan, karaoke, wah, bahimat datangan berataan. Bungul banar hidup. Dasar bujur jua. Pengen masuk surga kada kah? Dengarakan, masuk surga kada kah? Ini surga nih. Warisan Nabi nih, majlis nih. Tetangga parak-parak ke majlis kada mau datang. Tapi ingin masuk surga. Darapan. Mun nyuruh borkesan, badangdutan, bakaraoke, bah, bahimat datangan. Nang maundang bala musibah di kampung tu nah. Ingatakan aja, tampulu kita diberi sehat oleh Allah, Pak, Bu, munnya ada majlis, datang, duduk, cari ilmu. Tampulu sehat banar ai. Ya nggak, sehat ni larang, kada ada tukarannya. Tahu kah pian? Biar sugih banyak bisi duit, amunnya garing bae, makan bubur ja kada nyaman. Bujur lah. Saute. Mun tampar nih. Biar sugih, kaya raya, banyak duit, kami garing, makan bubur ja kada nyaman. Kita nang pas-pasan ini hidup, makan nyaman bae. Diundang orang ke mana aja, makanan hantu berait. Ban mana, Bib, belantikan? Di mana aja ada undangan makan hantu berait, sehat luar biasa. Yalah, biar hidup pas-pasan. Makanya ulun lihati muha-muha pian seberataan pina pas-pasan berataan. Tapi syukur, alhamdulillah. Nabi Sulaiman tu, Pak, Nabi Sulaiman. Ada yang patuh kah? Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman tu, Pak, penyugihnya Nabi di antara nabi-nabi yang lain, Nabi Sulaiman. Pendudian masuk surga Nabi Sulaiman. Nang miskin bedulu masuk surga. Mun miskin mati, napa jua nang ditakoni? Malaikat gin bae bingung menakoni. Mati nih, misalnya nang miskin nih, takoni malaikat, "Bisi napa nyawa?" jar malaikat. "Kadada," kata. "Rumah pang?" "Diinjami orang," kata jar. "Kendaraan pang?" "Diinjami tetangga," kata. Kadang-kadang minjam lawan tetangga, kada bisi napa-napa. Jar malaikat mengalihi, menakoni banar aja nini jar. Baik masuk surga jar. Nah, dah. Makanya ulun doakan bubuhan kampung Belantik nini mudahan miskin sakampungan. Siapa nang amin tadi? Jangan pian bae, ulun gin handak sugih jua tahu kah? Mbah. Ya kah? Makanya manfaatkan orang yang panjang umur tuh, Pak. Eh, dengarkan. Eh, kenapa mic-nya kayak ini nih? Mic murah nih. Bekas banjir dipakai. Orang yang panjang umur itu, dengarkan. Heh, heh, dengarkan. Orang yang panjang umur itu khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluh. Paham lah? Darapan. Sebaik-baik manusia di antara kalian, man tala umruhu, yang umurnya panjang, wa hasuna amaluh, amalnya baik. Ketika ada majelis datang. Kenapa? Kebaikan. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Kebaikan tu balasannya kebaikan itu jua. Idza sarratka hasanatuka wa sayyi'atka hasanatuka fa anta mu'min. Kalau perbuatan baikmu itu menyenangkan dirimu dan perbuatan jahatmu itu menyusahkan dirimu, fa anta mu'min. Kalian tuh termasuk orang-orang yang mukmin. Siapa orang mukmin itu, Beb? Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Orang yang mukmin itu asyaddu, amat, sangat, hubban lillah, cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa ciri-ciri orang mukmin itu, Beb? Yang pertama, innamal mu'minun alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Paham? Darapan. Mana ada paham, pina nganga-nganga udah aneh. Potongan kada nyambung udah tahan main dari. Buhan belantikan, belantikan kendaraan. Orang yang mukmin itu ketika mendengar nama Allah Subhanahu wa taala, hatinya betul begatar. Kenapa, Beb? Takut, kada wani lawan Allah. Napa cengang? Cengang-cengang bahimat, bakalahian kah? Ketika mendengar nama Allah Subhanahu wa taala, Pak, hatinya itu begatar, takut kepada Allah, takut dengan azab Allah. Yang biasa menggawi maksiat ditinggalkan maksiatnya. Kenapa? Karena takut kepada Allah, takut dengan azabnya Allah. Manusia ini nih. Ya kah? Kadang-kadang bulik dari tempat kebaik, pulangnya, aroh, main bejudi ayam, main ngadu ayam. Bulik dari majelis pokoknya haji, baju takwa, batapih, bulik ngadu ayam. Bungul banar hidup. Munnya ada orang yang ngadu ayam, munnya mati jangan dikubur. Kaya apa caranya, Beb? Timbai ke sungai. Bungul banar hidup. Ini ndak dapat pahala. Di mana dapat? Ya kan? Hati-hati, Pak. Hati-hati. Ujian manusia, cobaan ini kada habis-habis, Pak. Hati-hati. Ya kah? Tuh di Indramayu, di Jawa, kilang minyak terbesar se-Asia terbakar, kebakaran. Kenapa jadi kebakaran, Beb? Baapi. Ini kada paham buhan nih. Habis bae. Baapi. Hanyar Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ingat lawan Allah. Kalau sudah kena ujian, cobaan, dari Allah, hanyar ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gempa bumi, longsor di mana-mana, Pak. Hati-hati. Orang beulah rumah di Jawa, ya kah, hanyar, belum lagi didiami rumahnya, dapatnya haji longsor, habis rata dengan tanah. Siapa nang mahantam, Bib? Haji Longsor. Orang mana Haji Longsor, Bib? Belantikan. Habis rata dengan tanah. Hanyar ingat lawan Allah. Di Pelaihari sapi. Tuh, di Pelaihari ratusan sapi, sapi limosin, Pak. Sapi patuh kah? Sapi limosin, sapi limosin, ratusan sapi hanyut, Pak, dapatnya banjir. Habis rata sabarataan. Sekung sapi limosin berapa? 30 juta harganya, Pak. Allah tu setumat dia handak balikkan telapak tangan. Yang asalnya sugih jadi miskin, kawa aja. Yang asalnya miskin jadi sugih, kawa aja. Amunnya Allah mau, napa nang kada? Di Awang Bangkal. Awang Bangkal, Mandiangin. Awang Bangkal. Mik, Kal. Oh, Kal. Mik. Mik pina kainian. Halusi aja sedikit. Di dalam bagus sih suaranya. Tes, ya. Di Awang Bangkal, jangan dimati, eh. Ini tampar nih. Di Awang Bangkal, Martapura, Mandiangin, Martapura, Mandiangin, Awang Bangkal, karamba orang hanyut habis tahambu. Karamba tahambur, iwaknya kocar-kacir, ke mana-mana kah bekunjung iwaknya kada tahu lagi, lawan drum-drumnya tahambur. Menangis datang ke rumah ulun, "Beb, iwak ulun habis, Beb. Utang banyak, Beb. Kaya apa ulun nang bayar?" Yang himung siapa? Paunjunan. Ujar paunjunan, "Ya Allah, mudahan banjir lagi, ya Allah." Jar, kurang ajar banar paunjunan ini. Orang sedih karambanya habis, inya berdoa mudahan kebanjiran pulang. Han, itu kekanakan, Pak, kekanakan halus, kekanakan halus. Jam berapa? Kekanakan halus. Mana ada kanakan ganal? Kekanakan halus, Pak, lewat muka rumah ulun bawa iwak. "Napa tuh? Heh, heh, napa tuh? Napa tuh?" Jar ulun. "Iwak, Beb, iwak, iwak." "Oh, ya, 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 ya. Ya, bulik, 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 eh." Kada lawas datang pulang ke rumah ulun, membawa iwak. Orang bawa iwak. Yang bawa iwak tuh orang. Munnya hantu bukah. Iwak, orang bawa iwak ke rumah. Iwaknya membawa orang ke rumah. Oh, iwaknya membawa orang ke rumah. Oh, napa tadi? Iwak, orangnya membawa iwak ke rumah. Nang kaya itu. Ini paham kada kah? Nyambung kada dipenderi buhannya ini. Orangnya membawa iwak ke rumah. Kada lawas orangnya datang membawa iwak ke rumah ulun. "Beb, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Beb, hadiah, hadiah, hadiah. Memberi hadiah, Beb, ulun lawan pian, Beb. Ulun keganangan, Beb, lawan pian nah. Handak beri hadiah." "Oh iya kah? Nggih, nggih." Kresek ulun bukai, napa? Iwak empat ekung. Ganal-ganal, nila. Nila ganal-ganal bae. Ah, maantari aja ke rumah. Belentik nih apik berataan. Mbah. Kenapa buktinya apik, Beb? Makanan kadada. Orang disurungi banyu, banyu. Kambung parut minum banyu aja. Jaka nang anggur kah, kelengkeng kah, limau kah, napa, kandak sini buah per, nyaman jua sedikit. Kadada, banyu, banyu. Kurma, kurma nang ada. Ini gin kurmanya diberi orang. Ini kurma diberi orang. Ada nukar kada, nah makan tuh. Tuh makan tuh. Ya, mau banar kanakan nih. Mbah. Diberi orang nanti kurmanya. Syukur jua, Beb, daripada kadada lalu. Bujur jua lah. Datang ke rumah ulun bae, beri iwak, ulun buka iwaknya nih, lah bae ganal-ganal, empat ekung. Beh, alhamdulillah. Beb, ulun langsung jawab lah, makasih banyak jar. Nggih, nggih, aja, aja, bulik, bulik ya orang apa ya. Ulun bawa masuk iwaknya ke dalam rumah, ulun bersihi bae, Bu, eh. Ulun sanga, tuntung ulun sanga, ulun goreng. Sanga lawan goreng tuh sama aja. Ini diapai mik mulai tadi ini? Ulun sanga apa itu, tuntung ulun sanga, ulun goreng iwaknya. Bah, tuntung itu hanyar dibakar, bakar, diubar, dicucul. Kada mau abang dicucul. Dibakar, cucul. Bah, sudah tuntung pai makan serumahan kanyang. Beuh, lawan riga-riganya tu, Bang. Eh, jar. Iwak ganal-ganal. Nyaman-nyaman iwaknya ganal-ganal. Nah, sudah. Tuntung makan, habis sudah berataan. Esoknya datang pulang yang beriwak tadi. Datang pulang. "Assalamualaikum, Bib." "Waalaikumsalam." "Bib, kenapa?" "Ulun, Bib, sebenarnya handak beriwak, Bib, lawan pian. Tapi, Bib, kada kulihan hari ini, Bib. Kada kulihan, Bib, ngalih banar hari ini, Bib, mencari iwak." "Kenapa ngalih?" "Umpannya, Bib, ngalih banar mencari." "Ya kah, jar ulun, kada apa-apa, samalam gin nyaman banar sudah iwaknya, jar ulun. Sigar-sigar, nyaman-nyaman, jar ulun." "Ulun takuni, di mana pian kulihan itu?" "Itu, Bib, ulun kulihan maunjun." "Di mana maunjun?" "Karamba urang," jar. Ya Allah. Iwak cuntanan dijulung lawan Habib. Ya Allah, ya Karim. Untung baik baik sudah dimakan iwaknya. Untung sudah dimakan. Jangannya kada, nasib tu, Bang. Iwak cuntanan julung Habib. Karamba urang maunjun. Kurang ajar mana. Artinya kenapa, Bib? Itulah nikmat pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Sehat walafiat, luar biasa. Banyak bersyukur aja lawan Allah. Ini manusia ini wahini ini banyak kada syukurnya lawan Allah. Ya kah, kalau sudah kena ujian, cobaan, musibah dari Allah, hanyar ingat lawan Allah. Tapi ingatakan, dengarkan baik-baik. Tapi di balik kegundahan, kesedihan, cobaan, ujian yang ada lawan kita seberataan, itu mungkin sebagai penebus dosa lawan kita seberataan. Apa kata Rasulullah? "Innallaha idza ahabba qauman ibtalahum." Seandainya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu mencintai seorang hamba, maka Allah akan menguji kepada hamba itu. "Faman radiya falahur ridha." Kalau nya redha dengan ketentuan ujian yang Allah berikan lawan dirinya, maka Allah akan redha kepada dirinya. Tapi sebaliknya, "Faman sakhita falahus sukhtu." Kalau nya kada ketuju, marah dengan ujian, cobaan yang Allah berikan lawan dirinya, maka Allah akan murka lawan dirinya. Hati-hati. Hati-hati. Orang hidup hendak mulia dunia akhirat itu ketika kena ujian, musibah, cobaan dari Allah, ada tiga. Ada tiga. Yang pertama apa, Bib? Menerima takdir. Takdir tu, Pak, Bu, kada kawa dirubah terkecuali hanya dengan doa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada kawa dirubah. Kita berjualan misalnya sunyi, takdir. Biar pindah ke mana toko, amunnya rasa handak sunyi, habis ai kisah. Kada cocok berjualan, habis ai kisah. Biar berjual di akhirat. Kada ada pang orang berjual di akhirat. Munnya handak sunyi, sunyi ai. Bajualan kada baujung, rugi tarus. Takdir. Ulun bisi kawan di Martapura, ngarannya Haji Untung. Bajualan rugi tarus. Haji Untung ngaran, bajualan rugi tarus. Kan, pian misalnya bisi bini kada bungas, takdir. Ya, anu ai sudah. Daripada kada ada lalu. Ya sesuai aja lah muha-muha pian berataan. Takdir, ya kah? Makanya bersyukur lawan Allah. Ini manusia banyak kada syukurnya kaya apa? Harinya hujan, salah. Panas, salah. Hujan panas, maginnya salah. Iya, manusia nih. Hujan, salah. Apa, Bib? Es kada payu. Pentol lawan bakso, payu. Musim panas, es payu. Bakso lawan pentol, kurang payu. Kaya itu jua kita hidup bakaluarga. Serba salah jua. Bisi bini bungas, salah. Kada bungas bisi bini, salah jua. Bisi bini bungas kalau pina dilelek orang. Bisi bini kada bungas mambawa seruan supan. Itu makanya munnya tulak ke seruan bini kada suah digandeng-gandeng, napa supan. Pupur bini kandal. Pupurnya kandal. Pupur napa? Pupur baras. Dia apa manusia ni hidup kada kawa jua apa ditangguh bujuran. Manusia hidup nih kada kawa jua ditangguh. Orang bakaluarga, nah, tampar nih. Orang bakeluarga, orang bakeluarga bisi bini, bisi bini, baik. Kadang-kadang pian lawas banar kawin, kada beranakan. 10 tahun, 15 tahun kawin, kada beranakan. Orang banyak baik datang ke rumah ulun, lelakiannya datang ke rumah ulun. "Bib, doakan Bib lah, ulun Bib eh. Ulun minta banyu lawan pian Bib eh, mudahan ulun beranakan," jar. Lakian minta banyu ke rumah, "Doakan Bib lah, ulun mudahan beranakan," jar. Lakian beranakan. Jangan nang bininya disuruh, "Bib, doakan mudahan ulun Bib beranak." Cocok. Lakinya rumah. Ah, kada kawa jua baik ditangguh. 10 tahun, 15 tahun kawin kada beranakan. Padahal rumah tangganya bagus banar, bakalahian kada suah, saling cinta mencintai. Eh, bujur. Hah, ninto kemana aja bah, rasa kayak Romeo dan Juliet. Dunia ni rasa milik kita berdua, jar. Naik beca, babender di beca. Dunia ni yang rasa milik kita berdua, jar. Mendengar tukang becak, dibalik. Unda diulah napa aja tukang becak. Ya kah? Han, itu. Ya kah? Adem, ayem, keluarga kada suah besasarikan, bemamai kada suah. 10 tahun, 15 tahun kada baranakan. Nang bakalahian hari-hari, bacakut hari-hari, bamamai hari-hari, batamparan hari-hari, saban tahun beranak. Artinya napa, Bib? Eh, kada kawa jua ditangguh bae, bae bujuran. Iya kah? An, kenapa? Eh, takdir dari Allah sudah, kada kawa, eh. Ya kah? Yang kedua, orang nang mulia ketika kena ujian, cobaan, musibah dari Allah. Apa, Bib? Apa, Bib? Apa? Sambil mengingatakan benar, eh? Napa, Bib? Sabar. Eh, bujuran dia dengarakan. Mauk buhannya nih. Sabar. Bisi bini pangarasan, sabar. Bisi bini penyarikan, sabar. Sabar kada kawa, eh? Nya musim hujan tapakai jua, Pak. Jadi biar aja apa adanya aja dah. Jadi biar bisi penyarikan ke haragu aja pian sana dah. Berarti pada perai lalu, napa ada? Nah, ini kadang-kadang munnya laki datang ke rumah, waru bemamai di muka lawang. "Heh, kurang ajar nih, tambuk nih, bangsat nih," ya. "Ya Allah, ya Karim. Mana duitnya? Belanja, belanja, belanja. Duitnya mana?" Ya Allah. Ngini paya munnya ada bisi bini kaini pian bae, pian bapikir aja sudah cari hurupannya. Mbah. Nah, penyarikan napa maulah laki kada betah di rumah. Mbah, makanya sabar. Kena ujian, cobaan. Duduk. Heh. Nah, kopiah pina miring-miring nih, nih. Jalan tarus. Ya kah? Ya kah? Sabar, Pak, lus hati ini, sabar. Kada kawa, ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kah? Yang ketiga, yang terakhir, kenapa, Bib? Ikhlas. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ni hidup dari Allah, bakal suatu saat kembali kepada Allah. Harta titipan dari Allah, bakal suatu saat akan diambil oleh Allah. Makanya jangan apik-apik jadi manusia. Kalau Allah berikan harta tu, nah, wa mimma razaqnahum yunfikun. Allah tu kada membebani umatnya, Pak. Ya kah? Berapakah bisi duit, yang penting ikhlas. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani umatnya terkecuali sesuai dengan kesanggupannya. Jangan apik-apik jadi manusia. Suruh nyumbang majlis, 5.000, bah. Mun disuruh ngundang orkesan, karaoke, dangdutan, bapuluh-puluh juta aja dibayar. Galang bini gin dijual, kandaraan gin dijual. Ngundang orkesan, dangdutan, yang ngundang bala musibah tu nah, berapa aja dibayar. Nah, kan? Makanya munnya ada di kampung pian yang baorkesan, badangdutan, dengarakan talinganya baik-baik. Dengarakan. Kenapa, Bib? Jangan didatangi. Paham kah? Munnya ada pangantenan badangdutan, orkesan, karaoke, jangan didatangi. Kenapa, Bib? Pian menyumbang, memberi duit ke sana, duitnya gasan membayar karaoke. Haram. Tahu kah? Heh. Mama. Mau banar deh. Disuruh nyumbang majlis masjid, 5.000. Bah. Orang datang ke rumah ulun minta doa, banyak banar doanya, bae buaya pian tahu lah. Dua lembar doanya aja. Doakan, Bib, mudahan panjang umur, mudahan sehat, mudahan jual rumah, mudahan, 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 dua lembar, mudah-mudahan bulik mambari duit amplop berapa? 2000. Kurang ajar banar. Pian kira Habib di tukang parkir kah? Iya, nang doanya tu kada sampai-sampai, kadikitan mambari. Ya, apik lalu, naudzubillah min dzalik. Sama kaya bubuhan pian nih, sama buhan belantik nih. Sama aja. Mun saruan pengantin, boh, makan penggencangnya. Ampat piring inya aja, apalagi bubuhan biniannya. Bah! Buhan lakiannya masih kurus-kurus berataan deh, kasihan deh. Napa munnya makan saruan empat piring inya sorangan ja. Soto, sop, rawon, gado-gado, kekoleh, putu mayang, mahantam tarus. Bulik bauat di celengan, berapa? 2000. Ada nang amplop kosong dijulung, bungul banar hidup. Ada nang bisi daun, ada nang bisi duit receh. Jaka beraya mambari, munnya apik tuh. Orang apik nih al-bail qarib minan nar, ba'idun minal jannah, parak lawan neraka, jauh daripada surga. Mun ada orang apik di kampung pian, engken, jangan diparaki, sama lawan neraka. Nyumbang masjid, nyumbang karpet, nyumbang mic. Ah, ada. Di mana, Bib? Belantik. Bisi duit banyak, nukar ayam. Di apa? Diadu. Bungul banar hidup. Bisi duit banyak, ke mana, Bib? Ke warung jablay. Sudah tuha, giginya tinggal dua, bau tanah, handak mati, duduk di warung jablay. Bungul banar hidup, tambuk lalu. Makanya munnya ada orang mati, katuju ke warung jablay, jenazahnya jangan dibawa ke masjid. Ke mana, Bib? Ke warung jablay. Bawa, andak di meja warung jablay, susuni susu, mie, teh, susuni berataan sana. Mun sudah payuan, hanyar dikubur jenazahnya. Kaya itu, amunnya katuju bedom di pos, jenazahnya bawa ke pos. Jangan dibawa ke masjid. Gantungi kerating deng jenazahnya. Lawan gabitan jemuran. Bungul banar hidup. Kadang mana sudah tuha bau tanah handak meninggal, kelakuan nang kada baik nang tu digawi aja lagi. Merentankan duit katuju jua. Ah, dengarkan telinganya. Ah, tampar nih. Mbah. Ini sadar-sadar diri, Pak. Sadar-sadar diri. Sudah tuha, sudah bau tanah, handak meninggal dunia. Jangan pernah menggawi maksiat. Nabi sayang lawan kita, Pak. Seberapa pun banyak dosa kita kepada Rasulullah, apa kata Nabi? Syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaatku akan aku berikan kepada umatku yang belum pernah dosa dan maksiat kepada Allah kelak di akhirat nanti, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba pian bayangkan, adakah manusia yang sayang kepada kita melebihi kecintanya Rasulullah kepada kita? Kada ada. Kita ni napa ada? Tahu nang kaini-kaini aja gawian. Iya kah? Oh, dah jam berapa? Dah, terakhir, terakhir. Yang kedua, tadi yang pertama apa? Orang dah bahagia dunia akhirat, nang pertama apa? Ah, pintar. Pintar dah. Nang sebelah sini kada pintar. Ya kah? Nang pertama sehat. Nang kedua orang dah bahagia dunia akhirat, bisi duit. Bisi duit. Bisi duit. Pian tahu lah duit lah. Pian tahu lah duit lah. Tahu lah. Kada tahunya lah. Mbah, orang bae munnya kada bisi duit, pian kepala pusing. Bujuran. Kepala pusing bae. Mikirkan utang aja gawiannya. Rambut nang asalnya di muka sini, karena banyak utang, taundur ke sini nah. Nini ke mana, Bib? Kadada, bersih. Habis bersih nini bae. Nang kaya lapangan Samsudin Noor tuh. Kenapa, Bib? Mikirkan duit aja. Rumah tangga bakalahian gara-gara duit. Kuitan membunuh anak gara-gara duit. Anak membunuh kuitan gara-gara duit. Ada, ada. Heh. Ada, ada. Ada. Di mana, Bib? Ada. Anak membunuh kuitan gara-gara duit, jar orang Arab, bil fulus kullu syai'in tambus. Ma fi fulus kullu syai'in mafus. Bujur jua sakalinya lah. Ya kah? Pak Al Habib Abdullah bin Husin bin Thohir tuh, pengarang kitab tadi. Yalah. Beliau hidup di daerah kota Masilih, Hadramut, Yaman. Oh, luar biasa. Hidupnya sederhana banar. Tapi ada orang ke rumah memberi duit, dibagi pulang lawan fakir miskin. Ada orang memberi baras, bagi pulang lawan fakir miskin. Al Habib Saleh bin Muhsin Al Hamid Tanggul, ya jua. Al Habib Husin bin Abdullah Segaf Gresik, munnya ada tamu datang ke rumahnya, diberi makan lawan sidin, lawan duitnya. Masya Allah, kawa lah kaya itu. Darapan. Kadada potongan ini berataan ini. Ya kah? Sama kaya ulun bae. Ulun munnya ada tamu di rumah, datang ke rumah, beri makan, lawan duitnya. Ulun bagi pada fakir miskin. Diberi orang ulun duit, ulun bagi kepada fakir miskin. Mun sedikit. Mun banyak, mun banyak ulun simpani banar. Ini kada paham nih. Mun urusan duit kada munafik, siapa nang kada ketuju lawan duit, bujuran, keberataan manusia ini ketuju lawan duit. Ya nggak? Tapi lain pian, lain ulun jua. Mun ulun bae undangan di mana-mana, ceramah keliling, nih kadada istirahat ulun nah, sampai bulan puasa kadada istirahat nih. Ya, kadada istirahat terus, jalan terus hari-hari, kadada istirahat terus. Diberi orang ulun bae amplop, kada mau ulun, koler. Kenapa? Karena amplop tuh bae di warung banyak bejual. Yang penting, nah ya. Mbah. Ulun bae dahulu, dahulu nih terakhir lah, terakhir, terakhir. Terakhir. Ini bulan Syaban bae, sebentar lagi kita puasa, nah persiapan diri kita ini nah. Ya kah, bersihi hati. Nang pina pemamaian ampih, mamai. Muntung tuh ditambel. Ya kan, diplaster. Ya ampih. Munnya kada kemakan apa, Bib? Mati banar. Ya kan? Ya kan? Ulun bae dulu ke mana-mana, bae mun diundang-undang orang bae pasti bakori. Pasti disuruh orang bakori. Wahini kada handak lagi. Wahini kada handak lagi. Tobat kada handak lagi bakori. Kenapa, Bib? Amplopnya tapahurup. Mbah. Tapahurup amplop, Pak. Ulun bae munnya kori tu ulun ambili, ulun antarakan ke rumahnya, Pak. Tuntung acara, ulun antarakan ke rumahnya. Belum sampai ulun ke rumah, diteleponi kori. "Assalamualaikum, Bib." "Waalaikumsalam. Sudah sampai kah pian?" "Balum." "Bib." "Alhamdulillah, Bib." "Kenapa?" "Alhamdulillah." "Ya kenapa?" "Alhamdulillah, Bib." "Ya kenapa?" "Alhamdulillah, alhamdulillah." "Bib, alhamdulillah, Bib. Ulun, Bib, berkat pian, Bib. Ulun, Bib, kada menyangka, Bib, napakah ulun mimpi napakah, Bib, hari ini," jar. "Ulun, Bib, diberi orang banyak, Bib, hari ini, Bib. Ulun, Bib, ya Allah, berkat pian tu pang, Bib, alhamdulillah sudah. Kena, Bib lah, munnya ada undangan pulang ke mana, kena bawai ulun, Bib lah," jar. "Ulun, Bib, kada suah, Bib, diberi orang acara jadi kori ni, Bib, diberi orang seini. Kada suah, Bib." "Babang berapa diberi orang?" "3 juta, Bib," jar. "Iyalah, alhamdulillah," jar ulun. Ulun bae mendengar 3 juta, hati ni pina lain ja. Nih jangan-jangan tahurup pulang nih, nih. Nih 3 juta bae, pasaran kori tu 300. 2,5 tu pasaran kori. Han, tapi 3 juta tu parak palah. 3 juta tu parak. Daerah Loktabat sana, Loktabat. Mun di sini kan jauh. Ya paham-paham ai. Ya kan? 3 juta ni bae. Ulun bae mendengar 3 juta kori bapadah, bae bahancap ulun mencapai ke kantong. Yang diberi orang tadi amplop tadi. Bau ulun pitik-pitik bau, Pak, Pak, ulun japai-japai amplopnya kaya ini bae nah. Tapi alhamdulillah napa, Bib? Oh, kandal jua amplopnya. Alhamdulillah aman, aman, aman jar ulun. Ini belum sampai ke rumah lagi. Sampai ke rumah, bulik masuk ke kamar. Ulun buka ya amplopnya bae. Ulun hitungi. Berapa isinya? 5 ribuan. Ya Allah. Berapa lembar, Bib? 40 lembar 5 ribuan. 200 ribu. Kori mengaji 5 menit 3 juta dapat, Pak, Bu. Ulun sajam lebih kuak-kuak ceramah 200. Duit bensin habis. Pian tahu kah, mulai itu sampai wahini ulun kada handak lagi bakori. Semalam orang nelpon, "Bib, bawakan kori." Korinya pindah rumah, jauh, kada ada lagi. Padahal ada ya parak, ulun koler. Kalau pina tapahurup pulang amplop. Makanya munnya undang-undang guru tu tulisi. Ya, penceramah itu. Tapi 3 juta tu Banjarbaru lah, Banjarbaru. Mun di sini kan jauh. Ya paham, paham ai. Oh, paham. Ya, mau kan guring aja nih. Mbah. Menya bejualan, bae, Bu, jangan mendustai orang, kada boleh. Ya kah? Seorang yang dimakani anak bini mendustai orang kada boleh, haram. Duit yang dimakan duit haram. Kada boleh. Tampar nih. Ya kalau masih asi dipenderi. Itu urusan duit ini dasar kada munafik bae, tapi cari rezeki yang halal. Kaya itu bausaha, jangan pernah mendustai orang. Ini kadang-kadang sehari aja kada mendustai orang, sakit parut. Buhan mana, Bib? Balantik. Jangan, kada boleh. Nyambati orang tu kada boleh. Rasulullah tu, Pak, la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Rasulullah tu, penderan Nabi tu luar biasa, yang keluar daripada lisan mulia Rasul sallallahu alaihi wasallam yang baik-baik, kada pernah menyambati orang, kada pernah mendustai orang, kada pernah. Ya kah? Wala tahassasu, janganlah kamu tu, kata Allah, menjelek-jelekan satu dengan yang lain. Kada boleh. Kemana? Kemana, kemana? Duduk, duduk, duduk. Jangan diberi nasi, duduk. Mau kan enak bulikan aja. Ya. Ya. Ingatakan, baik, tampulu kita ada umur, baik ini sekarang ini berada di bulan Sya'ban, sebentar lagi puasa, ibadah, banyaki bae. Yang banyak, yang merasa banyak dosa, durhaka lawan Allah, durhaka lawan Rasulullah, banyaki baibadah, banyaki sembahyang. Sudah tuha, sedang-sedang hidup, Pak. Ingatakan, kita nih, Pak, besok nih belum tahu lagi, Pak. Kita nih panjang umur kada kah, kada tahu lagi. Besok, jangankan besok, kita bulik dari sini nih nah, belum tahu lagi panjang umur kah kada, kada tahu jua. Ulun tadi turun dari mobil, melihat ke atas, pian tahulah, malaikat Israil pulang bulik. Siapakah giliran malam ini, jar? Pian jangan nganga-nganga gawian nah. Jangan, jangan ngelawan ulun lah. Hati-hati, sedang-sedang hidup kita. Sudahlah, jangan kita nih melama ada nih. Bapak maulah Rasulullah durhaka lawan kita, jangan. Jangan pernah kita maulah durhaka lawan Rasulullah. Jangan. Hidup untuk Allah, mati untuk Allah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yang menjadikan kita hidup Allah, menjadikan kita mati Allah. Untuk apa Allah menjadikan kita hidup? Untuk apa Allah menjadikan kita mati? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Untuk menguji dirimu, kata Allah, siapa di antara kalian semua ahsanu amala, yang paling baik amalnya. Ada majelis di higa rumah, ya kah, datangi, apalagi yang bawa zuriat Rasulullah. Masya Allah, untung ganal. Jangan pina koler. Menuntut ilmu tu jangan pina koler. Ini sorga nih, jangan pina koler. Pian bacari, behimat ke mana-mana, ban datangi aja. Malam munnya kada ada pulsa, kada ada paket, abut mencari pulsa, mencari paket. Ya kah? Adalah kita ketika kita mencari sorga, kita abut supaya kita masuk sorga, adalah. Kadang-kadang kita santai aja. Alasannya napa? Itu bang tadi, ya ulun tadi, napa, Bib? Sibuk. Sibuk, Bib, banyak gawian. Hati-hati. Pian munnya masuk sorga jangan bapadah sibuk. Kira-kira pian munnya masuk sorga sibuk kada? Nganga-nganga dipenderi. Jangan, kesempatan buat kita, Pak. Kesempatan. Dawagat taubatik yal asi idza bata tub, dawagat taubatik ya syarib idza bata ub. Ini adalah kesempatan buat kita untuk kita banyak mengoreksi diri kita, mengokohkan keterikatan kita, irtibat kita, hubungan kita dengan Allah dan dengan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah panjangkan umur kita. Amin. Allah luaskan rezeki kita. Amin. Allah kumpulkan kita kelak bersama dengan orang-orang yang saleh. Amin. Dan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat-hajat kita. Amal kita diterima oleh Allah. Dosa kesalahan kita dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita dipanjangkan umur sampai ke bulan suci Ramadan yang akan datang dalam keadaan sehat wal afiat. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. Ya Allah, berkahi kami di bulan Sya'ban dan sampaikan kami bulan suci Ramadan dalam keadaan sehat wal afiat. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا من خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Kurang lebihnya ulun minta maaf, minta halal, minta redha. Dunia akhirat هذا مني والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.